Good evening, my media friends, print media, electronic media, and social media who are all present here. Our heartiest thanks to you all for being present here. Now I would like to announce the list of the candidate of Tipra Party. I take this privilege on behalf of the chairman to announce the list of the candidate. We are going to announce of 17 constituency list and followed by the other, maybe tomorrow. May I read out the name of the candidate of different constituency? The name of the candidate for Damsara Jampui is Sri Baba Ranjan Reang. Number 2, Sri Kantilal Debbarma, Damsara Kuchosora. 3, Sri Nakuljoy Reang, Ganganagar Gandasara. 4, Sri Animesh Debbarma, Kulai Champawar. 5th, Sri Rajesh Tripura, Raima Valley. 6th, Sri Sohel Debbarma, Ramchandraghat. 7, Sri Runiel Debbarma, Bujung Nagar, Waki Nagar. 8, Sri Chittaranjan Debbarma, Mande Nagar, Pulinpur. 9, Sri Purna Chandra Jamatia, Killa Bakma. 10, Miss Kuluiti Jamatia, Maharani Chelagaon. 11, Sri David Murasing, Kathalia Mirza, Rajapur. 12, Miss Pavitra Mala Jamatia, Ompi Nagar. 13, Sri Chandrirong Reang, Nutun Bazar, Malbasa. 14, Sri Harindra Reang, Birchandra Nagar, Kalasi. 15, Sri Kamal Kalai, Maharanipur, Telamura. 16, Sri Ratanjoy Tripura, Samonu. 17, Sri Ganesh Debbarma, Pekwa Jola, Janme Joynagar. So these are the 17 candidate list that has been read out. Now let me talk in Kokborok. Belai khe sari kaham, tinini sal kaham, sari jorao. Belai khe hambai chini particularly tini jero Kokborok channel je tongnai. Nono belai khe hambai tei joto hasteni joto channel rok phainai media rokno belai khe hambai. Tini chwng 17 candidate ni mung chwng saklaijaknai. O mung rok wngkha ang porinai mung saklaijaknai. Bubagrani permission bai tei Tipra Mothani joto executive committee ni decision bai ang no tinini 17ta bumung list no ang pori khna rwnai. Sri Babu Ranjan Reang, bo hwnkhe Damsara Jompuio bo bachanai. Number 2, Sri Kantilal Debbarma, Demsora, Kachusora o bo bachanai. 3 number hwnkha khe Sri Nakuljoy Reang, Ganganagar, Gandasara. Hwnkhe chini 4 number hwnkhe chini mwchang Animesh Debbarma, Kulai Champahawar. Chini mwchang Rajesh Tripura, hwnkhe bo khe Raima Valley. Hwnkhe chini mwchang Sohel Debbarma, bo hwnkhe Ramchandra Ghat. Chini mwchang Runel Debbarma, hwnkhe Bujung Nagar, Waki Nagar. Hwnkhe chini Mwchang Chitto Ranjan Debbarma, bo khe Mandai Nagar, Pulinpur. Chini Mwchang Purno Chandra Jamatia, bo wngkha khe Kilda Bagma. Hwnkhe chini Mwchangjwk Kuluiti Jamatia, bo khe Maharani Chelagang. Hwnkhe chini Mwchang David Murasing, bo hwnkhe Kathilia Mirza Rajapur. Hwnkhe chini Mwchangjwk Pabitra Mala Jamatia, bo hwnkha khe chini Ompi Nagar. Hwnkhe chini haino hai teisa Mwchangjwk Chandri Rum Reang, bo hwnkha Nutun Bazar, Malbasa. Hwnkhe 14 number hwnkha khe chini Mwchang Horindra Reang, bo hwnkha khe Birchandra Nagar, Kalasi. Hwnkhe chini 15 number hwnkha khe chini Mwchang Kamal Koloi, Maharanipur, Telamura. Chini 16 number hwnkha khe chini Mwchang Ratna Joy Tripura, bo khe Samonu. Chini 17 number hwnkha khe Sri Ganesh Debbarma, bo hwnkha khe Pekwajola, Janma Joynagar. O 17 ta tini chwng chini candidate mung saklaijakha. Chwng tai baki tongmani hwnkha khe chwng khwna saklaijaknai.